his time, in his time, he makes all things beautiful in his time. Lord, please show me. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndi kulandireni abale ndi alongo pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Lero ndi lolemba la Mulungu wa 14 pa chaka pa 4 July chaka cha 2022. Salimu yathu ya tsiku la lero ikuti chauta ndokoma mtima ndi wachifundo. Ndipo kukoma mtima kwake ndi chifundo chake zikuonekera m'mawu athu a Uthenga Wabwino pamene akuchiritsa mwana wa msilikali amene anali atamwalira, komanso mayi wina amene anadwala kwa zaka 12 matenda a nsambo. Mawu athu oyamba tsiku la lero akuchokera m'buku la mneneri Hosea, mutu wathu ndi 14 kulekeza 20. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Andrew Mtonga, mtolankhani ku Radio Maria Malawi mu Diocese ya Mangochi. Ndipo Uthenga Wabwino ndi monga adalembera Mateyu Oyera, mutu wa 9 ndi 18 kulekeza 26. Ndipo amene akutiwerengera Uthenga Wabwino komanso kutigawira mawu ndi Father Francis Damaseke, National Coordinator for Catholic Social Communications and Research Commission, ECM. Tiyeni abale ndi alongo tisinkhesinkhe limodzi. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la mprofeti Hosea. Hosea mutu 2 ndime 14 mpaka 20. Mulungu akuti, tsono tamverani, ndidzamkopa mkaziyo, ndidzapita naye ku chipululu ndi kumsangalatsa ndi mawu achikondi. Kumeneko ndidzamubwezera minda yake ya mphesa. Ndidzasandutsa chigwa cha mavuto kuti chikhale chipata cha kuchiyembekezo. Ndipo kumeneko azidzandiyankha monga mmene ankandiyankhira pa ubwana wake atatuluka ku Igupto. Nthawi imeneyo pondiwuza uzidzati, amuna anga, suzidzatinso bala wanga. Ndikutero ine chauta. Iwe Israeli, ndidzakutomera kuti ukhale mkazi wanga mpaka muyaya. Ndidzakutomera mwaungwiro, mwachilungamo, mwachikondi chosasinthika, ndiponso mwachifundo. Ndidzakutomera mokhulupirika, ndipo udzadziwa kuti ine ndine chauta. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a Uthenga Wabwino monga adalembera Mateyu Oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Mutu wa 9 ndime 18 kulekeza 26. Pa nthawi yomweyo Yesu akukamba zimenezi, munthu wina wamkulu adadzamugwadira nati, mwana wanga wamkazi wamwalira tsopano apa, chonde bwerani mudzamsanjike manja kuti akhale ndi moyo. Pamenepo Yesu adanyamuka natsatira pamodzi ndi ophunzira ake. Tsono panali mayi wina amene adakhala akuvutika ndi matenda a nsambo kwa zaka 12. Iyeyu adafika kumbuyo kwa Yesu nakhudza mphonje ya chovala chake. Mu mtima mwake ankangoganiza kuti, nditangokhudza ngakhale chovala chake chokhacho ndichira. Pamenepo adachewuka naona mayiyo ndipo adati, limbani mtima mayi, chikhulupiriro chanu chakuchiritsani. Nthawi yomweyo mayi uja adachiradi. Pamene Yesu adakafika ku nyumba kwa mkulu uja adaona oyimba zitoriro ndiponso anthu ambiri obuma. Tsono iye adawuza kuti, tatulukani. Mtsikanayu sadamwalire ayi, ali mtulo chabe. Pamenepo anthu adayamba kumseka monyodola, koma onsewo adatulutsidwa.
Yesu adalowa nagwira mtsikanayo padzanja, iye nkuuka. Mbiri imeneyi idawanda dera lonselo. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Chauta ndi wachifundo ndipo ngokoma mtima, ikutero Salimo 145. Inuyo munene kuti chauta ndi wachifundo ndokoma mtima. Ineyo ndinene kuti chauta ndi wachifundo ndokoma mtima. Tosefe tinene kuti chauta ndi wachifundo ndokoma mtima. Izi ndi zimene tikuziona m'mawu athu a tsiku la lero. Mkulu wina wa asilikali, timamva tikawerenga mthenga wa Luka kuti anali mkulu wa asilikali a Chiroma, anabwera kwa Yesu nkumudandaulira. Ndipo tikawerenga Bible la Chingerezi akukamba momveka bwino kuti he came and worshipped him. Asanamuuze za mavuto yake anampembedza kaye. Ndi mawu amphamvu abale ndi alongo. Asanamdandaulire akuti atangomona Yesu anampembedza, atampembedza. Ndi pamene amamuuza kuti mwana wanga wamkazi wa zaka 12, 12 wamwalira, kuyimirira chipangano chakale, mitundu ya chipangano chakale, kuyimirira inu ndi ine anthu a chipangano chatsopano oyimirira ndi ophunzira Ambuye Yesu aja 12. Tili ndi mavuto, titha kutero kuti tamwalira. Tamwalira mwina ku uzimu, tamwalira mwina kuzachuma, tamwalira mwina m'maubale, tamwalira mwina pabanja pathu, ndamwalira mwina munsembe mwanga. Komano tisanamuuze Ambuye za kumwalira kwathu, poyamba tiye timpembedze. Mpingo wathu wa Katolika umatiphunzitsa mapembedzedwe. Chifukwa tikatenga buku la nyimbo ndi mapemphero, amafotokoza kuti kupembedza nkutani. What is true worship? Ndiye tikumbukire nyimbo ija. Kupembedza kuyamika, kuthokoza ndi kupempha. Kupembedza kuyamika, kuthokoza, kupempha, kupepesa. So mkulu amene mwachidule anali atampembedza, anali atampepesa, anali atamthokoza, kenaka amampempha. Ambiri timangofuna Mulungu kumangompempha. Moti akationa tagwada madankhawa, kalero timva zotani. Tateni tindzidzimutse lero Mulungu tingomuthokoza. I thank you for the gift of life, for the gift of friendship, for the gift of faith, for the gift of food, for the gift of peace. Tingomuthokoza, tindabwitse Mulungu. Osati nthawi zonse kupempha. In fact, monga timanenera mchidzulo ndi Ambuye Mulungu wapita, ambiri we've become experts in commanding God. Let us learn to worship him. Ndeti kuona kuti mkulu ameneyu atampembedza choncho. Mwana wanga wamwalira. Yesu akumva mawu ake ndipo akuti tiyeni, ndi ophunzira ake akupita kuti akamuchiritse, kuti akamudzutsenso. Ambuye Yesu ndi amene amatipatsa moyo. Ambuye Yesu ngakhale situation yathu itakhala as desperate as we may expect or we may see it, Ambuye Yesu are ready to give us a new beginning. Oko anthu atanena kuti tafa tatheratu, Jesus is ready to give us a new beginning. Komanso tikuona mphamvu yopemphererana wina ndi nzake. Chikuchitika ndi chani? Mmene Ambuye Yesu akupita kwa mkuluja, panjira akukumana ndi mayi wina amene nayenso wangovutika ndi matenda ansambo kwa zaka 12. Ndekuti anali hopeless, sakanatha kukhala pabanja. Anali matenda 1 ochititsa manyazi, 2 samenera upanga associate ndi anthu. Anali ngati munthu odetsedwa amene azidzipatula, amene okhala mu isolation, matenda ansambo, pa Chingereza amati hemorrhage. Koma tikuona kuti pamene Ambuye Yesu ali pa njira yokathandiza, yokadzutsa mtsikana uja, akumana ndi mayi wina wovutika. Attention yake yakhala ngati yapanga delay pang'ono, akumthandiza kaye mzimayi amene ndi chikhulupiriro akumukhudza Ambuye Yesu. Tikuona chani? Nthawi ya Mulungu ndi nthawi yabwino. God's itinerary, God's time is the best. Nthawi zina timaona ngati Mulungu akuchedwa kuyankha mapemphero athu. Timaona ngati Mulungu sakumva kulira kwathu. Timaona ngati nkuvutika kwathu tilibe Mulungu. Chifukwa choti mwina iye wachewukira kaye anthu ena. Ine ndapempha kalekale awa opanga promote ntchito yango walimbadzana. Don't you worry, keep working, keep minding your own business. Nchifukwa chake tu nyimbo yathu ya pano patiyankhule na Ambuye imene inamveka kapena ikumveka pasipasi, imamveka maoli wose timanena kuti in his time he makes all things beautiful. In his time, Lord, please show me every day
as you teach me your way, that you do just what you say in your time. Mu nthawi yake Mulungu amapanga zinthu kukhala zokoma, kukhala zinthu zabwino. Chachiwiri ndekuti tikuona tisamapse mtima ena Mulungu akamawadalitsa, ena Mulungu akamawayendera, ena Mulungu akamawachitira zabwino. Pamene mzimayi uyu amaona ngati moyo wake watha, wayenda zipatala, asing'anga amudyera, wataya mtima, chikhulupiriro chake chikumuchiritsa. Ambuye akunena kuti your faith has made you well, chikhulupiriro chako chakuchiritsa. Ambiri tikuyendera chikhulupiriro cha ena. Amayi anga nda Regio, abambo anga nda charismatic, uncle anga nda nsembe. Ndiye ndikakhala ndi issues, Father mundipempherere. Ndikakhala ndi issues, Mama ndandipemphererani. Your faith has made you well. Let us count on our own faith, our own heart's disposition. Chikhulupiriro cha ena chimatithandiza, koma Mulungu is much interested in my own faith. Mulungu amakhudzidwa kwambiri ndi chikhulupiriro changa. Kodi mmadalira chikhulupiriro cha anthu ena musanakhale nacho inuyo chikhulupirirocho? So maphunziro athu akuluakulu anayi tsiku la lero ndi oti nawa. Poyambirira, don't write others off. Ambuye akukachiritsa mwana amene anamwalira. Ambuye akupereka moyo kwa mayi amene wavutika zaka 12. Don't write others off. Osanena kuti awa adatha kale, akabwera kumaliro kuti awa ndendo olira atithandiza chani, akabwera pa parish iyayi awa angatichitire chani pa parish pano. Don't write others off. They may have suffered for 12 years. Koma you never know. Next year may be their 13th year. Next month may be their 13th year. Next week may be their 13th year. Next day, tomorrow may be their 13th year. Mawa litokhala tsiku lawo lokumana ndi Ambuye Yesu. Osatchula ena akufa Mulungu wawo asadawalembe kuti adamwalira. Mudzakhumudwa, mudzapsa mtima, mudzasowa mtendere. Chachiwiri, kukhala nacho chikhulupiriro, kukhala nacho chiyembekezo, kukhala nacho chikondi, osataya mtima. Chachitatu, meet Jesus everywhere, anywhere. Kumana naye na Ambuye Yesu, osadikira nsembe akupempherereni, osadikira abusa akupempherereni, osadikira prophet akupempherereni, osadikira makolo anu akupempherereni. Meet Jesus everywhere, anytime, no appointment. Mayi uja sanadikire kuti apeze ophunzira Ambuye Yesu, sanadikire kuti apange kaya approach akula nsembe, sanadikire kaya kupempha chilolezo. Ndi chikhulupiriro anangopita kuti Ambuye ndofuna nditachira, ndikhudza mphonje yanu, ndipo anachiradi. Osakhala ndi protocol onena kuti ayi ndipemphera mmawa ndipemphera. Izo ndi zabwino chifukwa pamalo kupanda dongosolo makhala chikwirikiri. Koma tisamachitodikira kuti tsopano yakwana nthawi yopemphera, tipempheranso madzulo. Anytime mukuyenda, mukugona, mukudya, mukulira, inde even intulo kumene mkonono wanu muziveka mapemphero. Potsirizira, nthawi zina pali zinthu zina zimene timasowekera kuchita kuzionetsa kuti tasintha. Mukumbukira kambiri Ambuye Yesu amati akachiritsa anthu, akachitira anthu zachifundo, messianic secret, amauza kuti musakauze wina aliyense, musakauze wina aliyense. Koma mayiyu atachiritsidwa, akumulola kuti pita ukawauze anthu kuti wachiritsidwa. Why? Is Jesus contradicting himself? Kodi Yesu akudzitsutsa? Ayi. Pali zinthu zina zikatichitikira mmoyo, umayenera mwadaladala. Pali zinthu zina umayenera kubisa. Pali zinthu zina umayenera uonetse poyera kuti you are a changed person. Mwasiya kumwamowa. Sinkhani yongoti ndidziwa ndekha. You have to show to the world without pretense. Ndekaya ndidzimabotolo zimene timasunga ku nyumba. Anthu aone kuti mwaphwanya. Pala anthu zidakwa dzinzanu zimene mmenda nazo. Anthu achite kuona kuti wasiya kuyenda nawo anthu. Osati kudana nawo, koma wasiya associating with them. Kaunali wakuba. Sunganene kuti ndasiya kuba, koma ukanaendabe ndi zimbalangondo. Change ikuvuta, change tibwereranso ku moyo wakale. Ambuye Yesu akunena kuti pita ukadzionetse kwa akulu ansembe. Show to the world that you've been healed. Inenso umene pali zinthu zina zimene pandekha ndiona ngati ndasintha, koma zikusowekera kuti ndichitire umboni in the way kuti ndipangitsenso ena kusintha. Ambuye Yesu poukitsa kwa akufa mwana uyu, Ambuye Yesu pochiritsa mayi odwala nsambo, afuna achiritse matenda anu, afuna achiritse nkhawa zanga, afuna achiritse kumvutika kwanga. In his time, God will give us the best. Dzina la Tate, ndi la Mwana, ndi la Mzimu Woyera. Amen. Lord, my life to you I bring. May each song I have to sing be to